Pi lamwo, wacito i opara, watye ka wot ka weng. Co, apokapoka mo keken peke. Ento lok madok i kom apar-ri, atamo ni ka kare binonge, wa con ki con abedo wacone ki dano. Ma ka onongo ni wabed ka timone kit ma con ca, ocakke i 2011 me o i 2016 wabed ka timone-ni, onongo kono tyen ayela mo marac tutwal peke. Ento eni pe rac. Ka dong oballe kit meno, omyero ginen ngo ma omyero gitim wek giyub wek obed maber. Dong pi meno, Kit ma nene awaco kwede lok madok i kom apar-ri, jo-ni ca tye ka miyo wa ngom pa apar-o. Giwaco ni tye wa i te okuto, tye wa i layima gang potwa ki lak South. Naka nen ka wawinyo lok ma acako wacone, dok anwoyo ene ni mati ma gitye ka poko igi ngom-mi i ca-ni gitye awinyo dong gupoko ngom oo cok wa i centa apar. Tekki bene tim bwolo bwolo eni gitye ka medde kwede ma mony tye ka escorting gin me bino wa i cait gangwa kenyo. Kit ma nene awaco kwede, mony-nyi enoni myero gunge maber ni gibibino ka neko dano gangwa i Kilak South nyo wa i nekogi. Lokke bene tye aryo ene keken ci otum. Eni bene lworo mo keken peke iye, pe wabi withdrawing any statement. I cawa-ni wayubo dano gangwa tye ready and standby. Akol ma nene oloko lok ma pire tek ni i yung cabit aryo ma tye ka bino nongo bene en macalo area MP me Kilak North bene icako timo gin mo, ci ka inen dong ocako timo gin mo bene, en gin awara myero eno. So dano obed mogo mot ki cwiny matek, ngati mo keken peke ma obonywarowa i gang ma megwa. Teki lamadi mo keken ngolo ma i gangwa ni tap, nge ni itye ka kelo komi ni waneki nyo in ibino ka nekowa. Lokke mere ene keken, lok mo apat bene peke. Wun jo ma wutye ka winyo radio, lok mere ni gimako jo man amaka gitero kwe kwe-ni. Cik pe ye ni ngat mo obin i gang ma migi. Ngat mo o i gangi, nyut wi i kome. Co jami ducu ma wayubo, oti kwede maber. Dok ka oromo medo mukene, omed wunu mukene, pien inge gin okato mukuro.